Malam, siapa tu? Ni Casey Nisaria. Ah, Sekejap saya jauhkan diri pada radio. boleh. Dan ada pengalaman tentang apa ni? Silakan. Ni pengalaman tentang diri saya. Aha, Okey, tapi tanpa saya kesedari dah kehidupan saya lah. Okey. Waktu saya ini terjadi, saya tak tahu yang bila benda malu halus ni di dalam badan saya lah. Okey, waktu saya nak lahirkan anak saya yang nombor 3, memang agak resiko lah antara hidup dan mati. Memang saya duduk hospital KK tu. Memang siangnya memang saya stres lah. Malam tu saya menakut-nakutkan orang. Tapi saya tak nak hidupkan saya stres. Saya hiburkan diri saya. Lepas itu dalam berapa hari tu saya menangis terus tau Casey. Kerana saya tak boleh terima keadaan saya kena operation kan. Kerana saya dah berjanji, kalau Allah beri saya dengan sempurna, biarlah saya pergi pun dengan sempurna. Saya cakap gitu. Tapi tanpa izin Allah, saya terpaksa jalan operasi lah. Sampai doktor semua saya maki tu Casey, kerana dah terlalu amat tertekan hidup saya kan. Dalam beberapa hari tu saya ada mimpi. Mimpi tu agak macam, saya agak terkejut lah kan. Ada satu nenek tua ni datang di dalam mimpi saya lah. Tapi ada 2 hamba Allah ni, tanpa saya tak kenali. Nenek ni mengata dengan saya. Tapi dalam mimpi tu nasib baik saya tak minum air yang diberi tu. Tapi kenyataan Casey, kenyataan dalam mimpi tu, luah mimpi jadi kenyataan. Siapa yang beri saya makan, baik ahli keluarga saya atau ahli keluarga arwah suami saya tak minum, tak makan. Kerana dalam mimpi tu nenek tu kata saya, dia akan buat saya sampai mati. Saya pun terfikir, penasaran. Penasaran. Agak bertahun jugalah saya nak dapat jawapan benda tu kan. Satu hari tu agak dah 2 tahun gitu, saya ngandungkan anak saya nombor 4. Dalam saya tak sangka tu, saya sambil gosok baju nak masuk maghrib ni, arwah suami saya pergi keluarga dia side lah Tuak balik air. Saya bertanya dengan dia, untuk apa? Buat apa? Dia bilang dengan saya, mak bagi. Mak bagi. Untuk apa? Saya bilang. Tapi waktu tu saya nak masuk maghrib, saya dapat alamat tu dengan yang siapa yang nak buat saya tahu ke sini. Tapi saya mendiamkan diri. Saya jadi agak macam susah faham dengan arwah suami saya lah. Saya bilang dengan pembantu saya, air yang bapak bagi kepada anak-anak saya, kamu tukarkan air masak lah. Tapi simpan di dalam korgas. Saya bilang, dalam korgas maksudnya dalam peti sejuk lah. Habis pembantu saya memang takut kan. Takut. Habis saya kata, kamu buat. Tak ada aku jatuh kepala kau. Tapi jangan kasih tahu dengan bapak. Dia buat, dia tukar. Tapi saya pura-pura buat muka sadin. Saya cakap dengan anak-anak saya, korang minum air apa? Minum dot dengan nyai dia kasih lah. Habis sekali saya pun diam. Agak jawapan dia agak waktu lama juga Casey, yang makhluk halus ni di dalam badan saya tanpa saya kesedari tau Casey. Apabila saya agak macam boleh melihat makhluk-makhluk halus, tapi saya tak takut. Saya berani berhadapan tau Casey. Saya pun mendiamkan diri. Sudah macam agak saya dapat alamat, saya ngadu dengan bapa saudara saya lah, kira mak untuk saya punya adik. Saya tahu siapa yang nak buat saya. Dalam waktu yang sampai masanya arwah suami saya meninggal. Tapi saya agak penasaran mimpi tu, apa maksud dia tau Casey. Tapi saya pergi berubat di mana-mana, jawapan orang semua tak nak kasih jawapan. Saya cakap dengan yang tukang pakar ni, saya nak tahu kenapa diri saya jadi begini. Semua tak berani Casey. Akhirnya kakak ipar saya kenalkan dengan seseorang. Sampai saya bertemu dengan kawan saya tak boleh pandang muka dengan dia Casey. Dan saya heran tu, saat-saat saya nak bertemu dengan seseorang, diri saya boleh memberontak Casey.
saya boleh macam anak saya semua menegur, kawan-kawan saya menegur. Ya, kenapa kau punya kata tahu macam putih anak? Dia cakap gitu tau. Dia agak, saya pun dengan sendiri keganjilan ketawaran saya boleh bikin ke si putih anak punya mengilai. Wak Imah saya dengan mesti jam 12 pun saya boleh terikut mengilai dia tu. Agak penasaran juga saya kan. Satu hari tu memang saya dah tak boleh tahan keadaan diri saya lah kan. Sampai saya tanpa sedari Casey, saya boleh bunuh anak saya sendiri Casey. Tanpa sedari dengan apa yang saya lakukan. Saya cakap dengan kakak ipar saya, aku nak jadi orang yang boleh, yang betul-betul bersihkan badan aku lah. Saya cakap dengan kakak ipar saya gitu kan. Kalau kau pergi Batam, tolonglah carikan orang yang boleh berubah diri macam apa yang cara lakukan pada aku lah kan. Aku tak kira lah bayaran berapa pun kan. Saya cakap gitu. Tapi kakak ipar saya kenalkan dengan Ambah Wah ni. Saya cerita dia dalam telefon Casey. Saya dengan dia boleh memberontak Casey dalam telefon. Tapi benda tu wujud depan bibit mata saya Casey. Tapi saya tak nak bawa balik rumah. Saya duduk dengan dia berjam kat bawah blok. Memberontak ni berbual dengan dia. Jadi saya cakap dengan dia, saya tetap nak turun ke Batam, saya akan jumpa kamu, saya tetap nak bersihkan diri saya. Tapi saya tak tahu siapa, tapi saya ada sesuatu pada kehidupan saya. Saya boleh bunuh anak saya bila masa, saya cakap. Sebelum apa-apa terjadi, lebih baik saya nak berjumpa dengan dia. Kita orang bikin perjanjian, apabila bertemu, jangan berbual jarak jauh. Saya bilang, dia pun ada pesan saya begitu. Tapi saya bertemu dengan dia Casey. Saya punya belakang, ya Allah, macam ada api gitu tau Casey. Tapi saya kesian dengan jadi mangsa saya lah, pembantu apa, yang driver taksi tu. Saya terpaksa suruh buka radio sekuat-kuat dia tu. Sambil tu saya dah memerontak Casey kat dalam tu. Tapi sampai tempat rumah adik angkat dia tu, saya bertanya, saya agak duduk jarak jauh Casey. Saya cakap dengan dia, jangan cakap banyak, saya nak ni. Tapi sebelum apa-apa terjadi, saya setengah sadar. Saya akan buka cerita apa yang berlaku. Belum sempat Casey, saya dah terbalik Casey. Sampai saya dapat tahu, benda ni dah duduk dekat badan saya hampir 13 tahun. Casey bayangkan berapa lama tu saya menahankan risiko macam apa-apa yang saya tak ingin dilakukan, tak ingin perbuatan jadi pembunuhan. Sampai saya berani bunuh diri saya sendiri Casey. Sampai saya bikin perjanjian dengan orang tu, saya nak tahu siapa yang buat saya. Saya bilang gitu. Tapi yang pakar ni tak mau kasih tahu. Saya cakap kalau tak mau kasih tahu juga, apa-apa terjadi jangan salahkan saya. Tapi orang tu cakap saya memang pendendam. Memang saya akui saya pun pendendam, saya bilang. Tapi saya nak tahu, apabila orang tu cerita orang segini-gini Casey, baru tahu saya siapa yang nak buat saya sampai mati Casey. Sampai sekarang saya terfikir balik, waktu hari raya saya pergi rumah mentua saya hampir mati Casey. Sampai anak saya nak panggil anak saya ketuk pada katil. Nasib baik kata orang, bapa saudara saya dapat tolong saya. Sampai dia mengamuk. Dia kata apa dengan saya, ini tak boleh jadi. Kalau saya tak membersihkan diri saya, keluarkan makhluk halus ni, seterusnya saya tetap begini Casey. Sampai saya terfikir, apa makhluk halus ni nak. Baru-baru ni pun saya kena lagi Casey. Bayangkan Wak Imah saya dengan mesti jam 12 ke, Wak Imah ngeri macam mana. Bagi saya santai. Saya cakap gitu. Habis saya sampai terfikir, Wak Imah saya tahu siapa yang nak bikin saya. Saya terserah pada Allah. Tapi saya cakap dia dah dapat ukur karma. Tapi dia masih tak sedar diri. Sampai sekarang Casey, keluarga suami saya tak puas hati saya sampai sekarang Casey. Itu kadang-kadang saya hanya kasih satu senyuman untuk mereka kan. Kadang-kadang saya terfikir, kenapa diorang nak bikin saya tapi tak kena pada saya Casey, kena pada arwah suami saya Casey. Itu agak saya kesal terhadap keluarga suami saya. Sampai sekarang diorang berdendam dengan saya tanpa ketahui saya. Tapi saya tak bodoh Casey. Saya dapat tahu sampai sekarang adik dia tak puas hati. Kenapa abang dia pergi, saya yang tak pergi.
Dia nak buat saya tak kena, saya kena abang dia. Itu kadang-kadang saya terfikir, kenapa jadi begini kehidupan saya kan? Kenapa apa salah saya, diorang nak buat saya macam ini. Sampai sekarang Casey, diorang masih nak buat saya dengan cara halus. Sampai sekarang benda tu masih ganggu kehidupan saya Casey. Tapi saya tak akan putus asa. Itu cerita saya Casey. Jadi sekarang dah sihat lah ni? Hampir tapi saya ada cakap dengan yang orang yang ubat saya tu. Baru-baru ni saya terperasan diri saya memulai apa kata orang, bungkuk balik. Lepas tu saya bilang dengan teman saya, kenapa setiap kali saya nak masuk maghrib, saya harus memerontak. Hinggalah saya sekarang ini Casey, kalau macam agak saya dah terlalu stres, padahal saya tak tahu apa sebab stres saya, agak macam rasa saya lain macam. Lepas maghrib mesti saya nak turun bawah Casey. Saya terfikir dapat jalan kata orang, satu blok tu meronta, apa kata orang, merayap satu blok tu jadilah. Terus saya naik. Tak sampai 1 minit mesti saya naik. Sampai sekarang saya macam tak tahu apa nak cakap dengan teman saya kan. Nanti teman saya cakap tak ada apa-apa, tapi saya cakap saya yang merasai, saya tahu diri saya ada yang keganjilan. Berhadapan dengan dia sekarang Casey, kalau saya duduk dengan dia, Wak Iman dia bikin lawak sekalipun, saya boleh ketuk meja Casey. Tapi dia tahu, dia tak mau cakap. Saya cakap diri saya sudah lain. Saya agak macam, saya sampai saya cakap saya boleh jadi stres, saya dah tak boleh angkat. Salah saya apa, itu saya nak tahu. Tapi kenapa cara gini, cukup nak tembak saya, kenanya suami saya cakap. Sebab apa saya cakap, dah 3 yang pakar saya jumpa, saya tunjukkan gambar arwah suami saya, 3 pakar juga kata ajal suami kau belum tiba. Tapi nak tembak kanan, kenanya kiri. Itu agak saya kesal terhadap keluarga suami saya Casey. Waktu saya kena makhluk halus di badan saya kena kat rumah dia lah Casey. Tapi saya tak nak salahkan mertua saya. Saya juga cakap dengan mereka, saya serahkan pada Allah. Sampai sekarang Casey, kadang-kadang saya boleh merontak diri saya boleh buat yang boleh jadi kata orang, ada kematian lah dalam ahli keluarga saya. Kalau saya tak betul-betul melawan, saya tak betul-betul kuatkan diri saya cakap anak saya, lebih baik ibu pergi bawah. Kalau diorang tanya, ibu naik mana? Kau diam. Saya tak mau anak saya tahu, kerana saya dah tahu diri saya Casey. Sampai sekarang Casey, Wak Ima pun misteri jam 12 macam mana dia punya ngeri pun bagi saya dengar macam biasa. Tak ada macam gerun untuk saya, santai saja. Tapi kalau apabila terjadi sesuatu, pukul 3 pagi, pukul 3 kalau saya nak turun, saya turun Casey. Saya pusing satu round, saya naik balik. Apa yang saya lihat, apa yang saya nampak, saya santai saja. Kadang-kadang saya memanggil benda tu Casey. Saya sedar, saya cakap saya lakukan ni setengah sedar, saya cakap. Tapi saya tahu, tapi saya nak tahu. Saya bertanya dengan makhluk halus ni, salah saya apa? Itu saja. Sekarang teman saya marah, kenapa awak nak bertemu dengan dia? Dekat saya tak puas hati, salah saya apa? Kenapa dia nak ganggu saya? Kenapa dia nak ganggu hidupan saya? Sedangkan saya tak pernah berganggu orang, usik orang. Salah ke saya kalau setiap malam dengar misteri jam 12? Tak salah bagi saya. Radio itu hidupan saya. Saya tak boleh, kata orang tak boleh tutup radio tu. Saya tak peduli apa orang nak cakap. Tapi salah saya apa sampai sekarang Casey, makhluk halus tu masih ganggu hidupan saya. Tapi saya tetap melawan. Saya tetap apa yang saya boleh lakukan, saya lakukan. Apa yang saya boleh baca, saya baca. Tapi kadang-kadang saya baca, saya kalah Casey. Tapi kekalahan tu saya tak nak. Kata orang, hampir nyawa anak saya setengah mati tu saya lakukan. Lebih baik saya turun sekejap pun jadilah. Tak kira lah waktu saya dengar misteri jam 12 ke, tak kira dah habis misteri jam 12, saya turun lah. Sampai saya bertemu dengan makhluk halus pun saya tak peduli. Kau punya pasal. Aku tak kacau kau jangan kacau aku. Saya boleh, kata orang, boleh melawan lah dengan siapa pun. Saya boleh bunuh diri saya sendiri Casey, tanpa saya sedari. Kadang-kadang saya tersedar saya kat ujung tingkap Casey. Nanti saya duduk kat tepi mesin, saya terfikir panjang, kenapa aku dah tergantung kat ujung tingkap. Dah terduduk Casey. Sambil saya duduk tu, kaki saya dah ke bawah tu,
saya baru sedar. Tu yang saya kadang-kadang terfikir. Kadang-kadang saya cakap kawan saya, dengan anak saya tak nak kelakuan buruk. Lagi sekali, sampai saya tergantung lagi sekali dekat tingkap. Tu yang saya kadang-kadang saya takut diri saya sampai sekarang, Casey. Saya tahu saya ingat Allah. Tapi kan tanpa sedari saya ada dekat tingkap. Itu sampai sekarang, saya hubungi dengan tukang ubat saya tu. Saya sampai sekarang macam benda ni menghalang saya hubungi dia lagi, Casey. Casey bayangkan lah, berapa hari saya masih telefon orang yang pakar ni. Sampai sekarang saya tak dapat hubungi dia. Itu yang kadang-kadang saya boleh jadi kata orang. Jadi stres siang hari sampai nak masuk maghrib saya hilangkan diri. Sekejap saja jadi Casey, saya turun sampai sekarang. Itu kadang-kadang saya kata lebih baik aku dengan misteri jam 12 lagi bagus. Saya cakap sampai saya berbual sendiri. Anak saya tanya, ibu cakap apa? Tak ada, dan diam. Kalau saya terfikir kenapa saya boleh berbual sendiri tapi tak ada orang, saya berbual. Itu yang kadang-kadang saya boleh. Saya takut apa Casey? Sampai sekarang saya takut tergantung diri saya dekat tingkap lagi. Tu yang macam saya pun tak tahu kenapa ipar saya tak puas hati dengan saya sampai sekarang. Itu pun yang saya heran. Cukup saya sampai cakap dengan bapa saudara dia sendiri, Pak Imas serumah dengan saya, kenapa dia nak buat saya macam gini? Salah saya apa dengan ahli keluarga dia? Cukup dia dah buat arwah suami saya sampai mati, kenapa saya dia nak bikin sampai mati? Tapi banyakkan saya jumpa orang mengatakan dia nak bikin saya sampai mati, tapi tak kena pada saya, Casey, kena arwah suami saya. Itu saya agak kesal sampai sekarang. Saya cakap, Allah dah kasih dia hukum karma, tapi kenapa sampai sekarang tak sedar diri? Masih ego juga, masih sombong juga. Itu yang agak macam saya kesal. Saya kata lebih baik saya dengar misteri jam 12, saya tenangkan fikiran, agak rasa lain. Ini jujur saya cakap dengan Casey, walaupun pendengar tu dengar, orang ingat saya bohong. Demi Allah saya cakap, belakang saya panas. Saya cerita dengan Casey, belakang saya panas. Itu sebab saya tak boleh tidur. Kadang-kadang saya dengar misteri jam 12 sampai habis. Kadang-kadang saya tak, baru jalan saya dah belayar. Ini saya cakap dengan Casey, demi Allah belakang saya masih panas. Tapi saya tetap masih melawankan Casey. Saya tak peduli apa nak jadi, jadilah. Cuba saya mohon pada Allah, setiap malam jangan saya betul-betul dekat ujung tingkap Casey. Tanpa ketahui saya takut apa-apa terjadi pada saya, anak saya pun tak dapat lihat saya lagi. Itu yang keluarga untuk saya puas hati kalau saya sudah mati. Saya pun tak tahu apa dia nak rebutkan pada untuk saya. Sampai dia fitnah saya, dia kata saya yang membunuh suami saya sendiri. Isi bayang, orang bodoh aja lah nak bunuh suami dia sendiri. Buat yang cara halus. Sedangkan saya tak pernah main ilmu hitam. Sedangkan ilmu hitam tu saya sikit pun tak percaya. Sendiri saya nak bersihkan diri saya, Casey. Sampai jiran sebelah bertanya, Casey, apa sah Pontianak boleh mengilai siang hari? Baru-baru ni anak saya tegur saya, ibu kenapa ketawa ibu macam Pontianak? Saya tercengang. Tapi saya sedar, Casey, sudah sekian lama saya tak pernah mengilai macam tu. Baru-baru ni saya mengilai lagi, Casey. Tapi kadang-kadang saya menahan ketawa. Tapi tak boleh, saya takut ketawa saya tu bukan ketawa, Casey. Saya boleh mengilai. Anak-anak saya boleh jadi ketakutan, Casey. Kadang-kadang saya terfikir, saya istighfar banyak. Saya kata dengan siapa lagi aku nak minta tolong, saya pun dah tak tahu. Hingga sampai sekarang, Casey, saya dah tak tahu dengan siapa lagi saya nak minta bantu. Betul-betul saya nak bersihkan diri saya. Saya tak nak orang lain macam keluarga suami saya mengantar ni lagi. Cukup, Casey, dia mengantar macam-macam. Saya melihat di rumah saya tapi saya tak pedulikan. Cuba saya memanggil benda tu, saya nak bertanya. Kenapa? Tujuan? Untuk apa? Kalau makhluk halus tu boleh cakap, saya pulangkan balik. Tapi kalau dia melawan, saya cakap, mati balasnya mati. Jangan salahkan saya kalau saya berdendam balik. Tapi semua marahkan saya, Casey. Pakar yang mana saya pergi, semua marahkan saya. Baik di Medan, baik di belakang Padang, semua marah saya. Jangan balas, biar Allah yang balas. Tapi saya cakap, saya tak boleh tahan. Saya tak boleh tahan benda tu duduk di belakang saya. Sampai saya tahan taksi, Casey. Taksi pun tak nak berhenti, Casey. Bayangkan lah.
Sampai saya fikir aku dia hantu apa. Apabila saya balik, saya jumpa bapa saudara saya cakap dengan dia, kenapa saya tahan taksi semua tak nak berhenti. Bapa saudara saya tanya, diorang melihat di belakang awak, di atas belakang awak tu ada nenek tua duduk. Saya terfikir sih, ini nenek tua ni tak habis-habis nak berganggu aku. Apa mahu dia? Sampai sekarang nenek tu masih ganggu saya, tapi saya tak nak layanan dia sih. Sampai saya difitnah, dibelajar ilmu hitam, ilmu sesat. Semua diorang lontarkan pada saya. Sampai keluarga saya sendiri pun fitnah saya, Casey. Sampai saya kata saya lebih aku mendiamkan diri lagi bagus. Saya cakap dengan Casey, belakang saya masih panas. Tapi saya tak nak ambil tahu. Saya rasa berat Casey belakang. Berat ni. Saya cakap Casey, berat belakang untuk saya. Benda ni duduk di belakang saya. Tapi saya tak tahu macam mana. Saya menunggu teman saya balik. Sampai sekarang dia belum balik nak untuk beredahkan benda ni belakang saya, Casey. Itu yang saya mohon pada Casey, kalau yang pakar-pakar ni bolehlah membantu saya untuk hilangkan benda ni. Saya bersyukur, Casey. Saya tak nak salah satu akan mati di dalam tangan saya. Itu yang Casey. Kadang-kadang saya fikir balik. Kadang-kadang saya terpenuh. Macam mana nak hilangkan balik benda ni? Saya nak pergi berubat, nak jumpa tukang pakar ni. Saya sampai sekarang tak dapat hubungi dia. Macam benda ni menghalang saya, Casey. Itu yang kadang-kadang saya stres. Nak keluar pun kadang-kadang saya takut. Kadang-kadang orang melihat saya. Kadang-kadang saya tak tentu arah. Apa yang tak kena pada diri saya? Apabila saya lihat di cermin, Casey, benda tu duduk di belakang saya, Casey. Bayangkanlah, siang hari saya boleh melihat, orang tak melihat, Casey. Pak nak masuk senja je, nak masuk maghrib je, saya mesti gelisah. Mesti saya nak turun bawah. Sekejap pun jadi madah. Saya punya orang paling tak suka nak keluar malam. Saya dah malas nak keluar. Kenapa apabila saya nampak dalam cermin tu, belakang saya dah lain, Casey. Itu kadang-kadang saya nak tengok diri saya di cermin, saya takut sendiri. Sampailah sekarang. Tapi saya tetap buat bodoh juga. Tanpa orang ketahui, Casey. Kadang-kadang saya memang merontak diri saya sendiri. Kadang-kadang saya boleh dengar apa yang Casey cerita tu, saya boleh meradang bagi di depan saya. Itu kadang-kadang saya minta, kadang-kadang saya nak dengar, pendengar boleh kasih pendapat. Kerana apa yang saya lakukan, apa yang saya buat, sampai saya buka CD Yasin 38 juz pagi sampai ke malam sampai ke pagi pun tak jalan juga, Casey. Kadang-kadang saya jadi stres. Benda ni tak nak keluar hanya sekejap, lepas masuk lagi. Itu dengan saya kadang-kadang jadi bingung, jadi stres. Orang kata Guyah ni bukan muka kau, bukan gini. Kadang-kadang saya terfikir, Casey. Sampai sekarang saya cakap, Casey, belakang saya panas, berat. Saya tak boleh ceritakan terus sebelum apa-apa terjadi. Saya ada di tingkap. Sekarang saya ada di tingkap, Casey. Tingkap dapur. Saya takut apa-apa terjadi. Kalau pendengar-pendengar boleh tolong saya macam mana nak hilangkan benda ni. Saya rasa terima kasihlah saya boleh buat sesuatu untuk diri saya, Casey. Kalau Casey boleh bantu saya cara macam mana pun, saya insyaAllah saya akan lakukan. Tapi saya tak nak turutkan makhluk halus ni punya kata sebelum ada kematian dalam kehidupan rumah saya, Casey. Saya akan sayangkan anak-anak saya. Cukup sekali saya pernah pecahkan kepala anak saya, Casey, tanpa saya sedari. Tahu-tahu saya tengok tangan dia, kepala dia penuh dengan darah. Itu agak saya kesal sangat. Sampai saya pergi kontri, sampai diorang nak telefon welfare nak ambil anak saya cakap tanpa aku sedari. Aku tak tahu. Apabila saya pergi berubat, dia kata itu bukan saya. Makhluk halus ni yang buat saya jadi begini. Hingga sekarang ni, Casey. Kadang-kadang saya menanya sendiri, kenapa dia buat saya macam gini? Dah cukup suami saya, dia buat dengan cara halus. Sampai dia meninggal dunia, anak saya tak dapat kenal siapa yang bapa dia yang sebenar. Kadang saya jadi begini, saya diam aja, Casey. Tapi saya tak mau cakap apa-apa dengan anak saya. Benda ni masih ada di dalam belakang badan saya. Tapi saya diam aja, saya tak mau cakap dengan kakak ipar saya. Nanti difitnahnya lagi.
sakit, Casey. Itu sajalah, Casey. Saya tak boleh teruskan sebab saya takut apa-apa terjadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Ya.